'Cause this is my legacy. Hai, Shalom. Selamat datang ke Legacy.tv dalam pengajian pendek kita melalui Injil Markus. Persoalan yang saya ingin ajak kita perhatikan dalam episod ini ialah ini. Kenapa Yesus ialah pemimpin dan perancang yang terbaik? Ini persoalan yang sangat menarik. Mungkin kita sudah terbiasa dengan gelaran yang kita berikan kepada Yesus. Contohnya kita katakan Yesus ialah gembala yang baik, ataupun guru yang agung, ataupun penyelamat dunia, ataupun Yesus ialah Raja Mesias, dan sebagainya. Dan semua ini benar. Tetapi mungkin ada satu karakter ataupun gelaran ataupun perbuatan yang mungkin terlepas pandang apabila kita membaca firman Tuhan, yaitu Yesus ialah pemimpin yang baik, yang juga ialah perancang yang terbaik. Contohnya kalau kita perhatikan dalam Injil Markus bab yang ke-11, dikatakan apabila Yesus masuk ke Yerusalem dengan menaiki anak kedai muda. Dan apabila kamu membaca daripada Markus bab yang ke-11 daripada ayat pertama hingga ayat ke-11, kita sudah perhatikan bagaimana Yesus telah merancang semua ini. Pertama, kita sudah diberitahu tentang anak kedai muda memang sudah tersedia di Yerusalem. Begitu juga kita sudah diberitahu tentang bagaimana orang di sana sudah diberitahu awal tentang bagaimana Yesus akan menyuruh para muridnya untuk mengambil anak kedai muda itu. Dan begitu juga kita melihat bagaimana ianya perbuatan ini menggenapi nubuat dalam Zekaria bab yang ke-9 ayat ke-9. Dan begitu juga ianya menggenapi firman Tuhan dalam Mazmur bab yang ke-118. Dan semua ini kalau kita perhatikan di bawah rancangan Yesus. Begitu juga kalau kita melihat contoh satu lagi di mana Yesus telah bernubuat ataupun telah memberitahu kepada para muridnya ataupun para rasul tentang kematiannya. 2 kali Yesus katakan dalam Injil Markus. Kalau kamu baca dalam Injil Matius ada 4 kali. Jadi dalam Injil Markus 2 kali yang dinyatakan ataupun ditulis. Yang pertama dalam Markus bab yang ke-8 dan yang kedua dalam Markus bab yang ke-10. Kalau kamu teliti betul-betul bagaimana Yesus memberitahu tentang kematiannya, ianya sangat detail. Diberitahu tentang apa yang akan terjadi, bagaimana ianya akan terjadi, siapa yang akan terlibat, dan bila ianya akan terjadi. Dan di situ juga kita melihat perancangan Yesus. Kita melihat salah satu lagi karakter ataupun gelaran yang kita boleh berikan kepada Yesus, yaitu seorang pemimpin yang baik dan juga perancang yang terbaik. Untuk melihat dengan lebih lagi tentang karakter Yesus itu, mari saya ajak kita untuk melihat dalam Markus bab yang ke-14 daripada ayat ke-12 hingga ayat ke-16. Saya bacakan dahulu melalui AVB, Alkitab versi Borneo. Pada hari pertama perayaan roti tidak beragi, ketika mereka menyembelih anak domba Paskah, para murid Yesus berkata kepadanya, "Di manakah engkau mahu kami pergi menyediakan jamuan Paskah untukmu?" Dia menghantar 2 orang muridnya dan berkata kepada mereka, "Pergilah ke dalam kota. Seorang lelaki yang membawa sekendi air akan menemui kamu. Ikutlah dia. Di mana dia masuk, katakan kepada tuan rumah, 'Guru berkata, di manakah ruang tamu untuk aku makan jamuan Paskah dengan murid-muridku?' Dia akan menunjukkan kepadamu sebuah ruang besar di tingkat atas, lengkap dengan perabot dan telah siap disediakan. Disitulah kamu akan membuat persiapan untukku." Kedua-dua muridnya itu berangkat pergi ke kota dan mendapati semua seperti yang telah dikatakan Yesus kepada mereka. Lalu mereka menyediakan jamuan Paskah. Ini firman Tuhan. Nah, mari kita perhatikan petikan ini terlebih dahulu. Dalam ayat yang ke-12 dikatakan, pada hari perayaan roti tidak beragi, hari pertama perayaan roti tidak beragi, ketika mereka menyembelih anak domba Paskah. Tentang perjamuan ataupun perayaan ini, kalau kamu ingin tahu dengan lebih lagi, saya sarankan kamu baca dalam kitab Keluaran bab yang ke-12 dan juga Imamat bab yang ke-23. Di sana kamu akan mendapati kenapa perayaan ini disambut dan apakah yang terjadi di sekitar kejadian perayaan ini. Tetapi untuk pengetahuan kita, perayaan
perayaan tidak beragi dan juga perayaan Paskah ini ianya disambut pada bulan pertama, ianya bermula pada bulan pertama hari ke-14, dan pada hari ke-14 ialah dipanggil sebagai hari Paskah. Kemudian daripada bulan yang pertama hari yang ke-15 selama 7 hari mereka akan menyambut perayaan roti tidak beragi. Jadi 1 hari untuk hari perayaan Paskah dan juga 7 hari untuk perayaan roti tidak beragi. Dan ini digabungkan sebagai 8 hari, dan dalam 8 hari itu ataupun sebenarnya dalam the eve of 15 hari ke-15 sebenarnya, tapi 8 hari ataupun 7 hari bergantung dengan macam mana kalender yang kamu akan perhatikan. Ini dipanggil sebagai Minggu Paskah. Jadi minggu yang pertama mereka akan menyambut perayaan Paskah dan juga mereka akan menyembelih anak domba Paskah. Dan sekali lagi kamu boleh baca semua ini dalam Keluaran bab yang ke-12 dan juga Imamat bab yang ke-23. Dan sesuatu yang menarik pada perayaan roti tidak beragi, ada 2 sebab utama kenapa mereka menyambut perayaan ini. Yang pertama, untuk mengenangkan bagaimana orang Israel pada ketika itu mereka kena bergegas keluar daripada Mesir dan mereka kena masak ataupun membuat adonan roti tanpa ragi. Ragi ialah seperti serbuk penaik pada ketika itu. Jadi tanpa menggunakan ragi, maka roti itu boleh masak dengan cepat untuk menyatakan supaya mereka bergegas keluar daripada Mesir. Dan juga sebab yang kedua, ragi juga dilihat sebagai simbolik kepada kejahatan ataupun pengaruh kejahatan ataupun pengaruh jahat. Dan itu ialah seperti pengaruh jahat ataupun pengaruh yang jahat daripada Mesir ataupun daripada anasir-anasir luar. Jadi itu salah satu sebab kenapa itu dipanggil sebagai roti tidak beragi. Jadi dan dikatakan mereka akan menyembelih anak domba Paskah pada ketika ini. Dan sekali lagi ada perbezaan dari segi kalender, ada sedikitlah perbezaan dari segi kalender di antara persiapan bagi orang Yahudi di Yerusalem ataupun di Yudea dan juga mereka orang Yahudi di kawasan Galilee. Dan ada sedikit perbezaan ini kerana kalau kita lihat contohnya macam William Barclay ada berkata begini, setiap orang pada perayaan ini mereka akan menyembelih anak domba itu, mereka sendiri akan menyembelih anak domba itu dan di bawah pengawasan para imam di rumah ibadat ataupun di bait suci. Mereka sendiri akan menyembelih domba mereka dan darah itu akan dikumpul oleh para imam. Kemudian bahagian penting seperti lemak dan juga bahagian-bahagian yang sepatutnya itu akan dibakar sebagai penyembahan, akan diambil oleh para imam, tetapi domba yang selebihnya akan dibawa balik ke rumah dan juga akan dipanggang pada ketika itu. Dan menurut Josephus, dalam perayaan Paskah ini pada hari yang pertama dikatakan lebih kurang menurut anggaran Josephus, iaitu salah seorang historian sejarawan Yahudi pada ketika itu, mengatakan bahawa lebih kurang dalam 250,000 anak domba yang disembelih pada hari itu. Dan dikatakan jumlah penduduk di Yerusalem pada ketika itu akan berlipat-lipat kali ganda, 5 hingga 6 kali ganda. Jadi kamu boleh bayangkan. Sebab itu saya katakan ada sedikit perbezaan dengan jadual mereka pada ketika itu bagi orang Galilee dan juga orang di Yerusalem, kerana terlampau banyak anak domba yang harus disembelih, dirasakan mungkin pada hari itu tidak cukup sehari dan mungkin dia akan dilebihkan masa sedikit lagi. Dan itu kamu akan melihat kalendernya akan sedikit berbeza. Jadi ini pengetahuan yang baik untuk kamu yang mungkin kamu ingin meneliti sama ada Yesus betul-betul mati tepat pada perayaan Paskah ataupun tidak. Jadi kamu kena sedar ada sedikit perbezaan dari segi kalender. Walaupun ini sangat penting bagi orang Yahudi, mereka harus menyambut perayaan ini, menyembelih anak domba Paskah di kota Yerusalem. Mereka harus pergi ke bait suci dan juga makan anak domba itu di kawasan Yerusalem, dan itu sangat-sangat penting. Sebab itu mari kita perhatikan sebab itu Yesus katakan, sebab itu para murid Yesus tanya dengan Yesus, di manakah engkau mahu kami pergi menyediakan jamuan Paskah untukmu? Kemudian Yesus menjawab, dia menghantar 2 orang muridnya dan berkata kepada mereka, pergilah ke dalam kota. Jadi kota Yerusalem. Mungkin ada satu lagi persoalan, siapakah 2 orang murid ini? Tidak dinyatakan dalam Injil Markus, tetapi dalam Injil Lukas dikatakan, Lukas bab yang ke-22 ayat ke-8, dikatakan murid ini ialah Petrus dan juga Yohanes.
Jadi Petrus dan Yohanes akan pergi ke kota Yerusalem menyediakan jamuan Paskah bagi Yesus dan juga para muridnya, lebih-lebih lagi dengan para rasul Yesus. Nah, di sini kita melihat perancangan Yesus yang sangat-sangat teliti. Saya bagikannya kepada 5 peringkat. Yang pertama, kita akan melihat lokasi yang umum. Kalau kita lihat daripada ayat yang ke-13, pergilah ke dalam kota. Nah, sebagaimana saya katakan tadi, menyambut perayaan Paskah harus disambut di Yerusalem ataupun di kawasan Yerusalem. Dan Yesus katakan pergilah ke kota. Itu perancangan yang pertama, lokasi yang agak umum di kota Yerusalem. Dan perancangan kedua, kita perhatikan strategi Yesus. Dikatakan Yesus memberi clue. Kedua mereka ini, murid Yesus ini, Petrus dan juga Yohanes, setelah mereka pergi ke dalam kota, mereka akan menemui seorang lelaki yang membawa sekendi air akan menemui kamu, kata Yesus. Dan ini saya perhatikan sebagai ada agent yang sangat spesifik. Yesus katakan, ada seorang lelaki. Dan bukan hanya dia sangat spesifik, malah agent ini diperhatikan sebagai seorang yang agak unik pada ketika itu, luar daripada kebiasaan, karena dikatakan lelaki ini akan membawa sekendi air, selalunya di atas kepala. Dan ini biasanya dilakukan oleh seorang wanita. Kenapa Yesus memberi arahan yang sangat spesifik ini? Karena saya katakan tadi, di Yerusalem akan jadi ramai orang. Jadi bagaimana dua orang para murid Yesus ini boleh mengenal pasti lelaki ini? Dia harus melihat bahwa lelaki ini harus ada keluar biasaan, luar daripada kebiasaan dia. Yaitu dia melakukan sesuatu yang mungkin perempuan hanya lakukan. Lelaki biasanya tidak membawa kendi air pada ketika itu, tapi Yesus menyuruh mereka mengenal pasti seorang lelaki yang melakukan hal ini karena ianya ada berbeza sedikit dengan orang ramai, dan ini menjadikan dia unik ataupun berbeza daripada orang ramai dan senang untuk dikenal pasti. Jadi peringkat yang kedua, yang pertama tadi lokasi umum, kedua ialah agent yang spesifik ataupun unik ataupun di luar daripada kebiasaan, dan ketiga Yesus katakan ikutlah dia. Dan itu juga salah satu strategik Yesus. Dan kenapa ikutlah dia? Nah, ini pada pandangan saya, lelaki ini yang tidak diberitahu nama, mungkin dia ialah salah seorang daripada pengikut Yesus yang tinggal di Yerusalem. Jadi apabila dua orang murid ini, Petrus dan Yohanes, melihat lelaki ini, mereka mungkin sudah saling mengenali satu dengan yang lain. Oleh itu Yesus katakan ikutlah mereka. Mungkin at least mereka mengenali, mungkin tak berapa rapat, tapi at least mereka kenal satu sama lain, dan mereka ada satu kesamaan, yaitu mereka ialah pengikut Yesus Kristus. Dan itu strategik yang ketiga. Strategik yang keempat yang saya perhatikan di sini ialah ada kata laluan. Kalau kita lihat dalam ayat yang ke-14, di mana dia masuk, katakan kepada tuan rumah, guru berkata. The teacher says, or the rabbi says, dan itu sebagai kata laluan. Di manakah ruang tamu untuk aku makan jamuan Paskah dengan murid-muridku? Dan itu bertanya soalan bagi pihak Yesus. Dan itu ialah kata laluan. Strategik kan perancangan Yesus. Dan yang kelima, but not least saya rasakan, yang kelima ialah daripada lokasi yang umum tadi, pergi ke kota, sekarang menjadi lokasi yang sangat-sangat spesifik. Kemudian Yesus katakan dalam ayat yang ke-15, dia akan menunjukkan kepadamu sebuah ruang besar di tingkat atas, lengkap dengan perabot dan telah siap disediakan. Disitulah kamu membuat persiapan untuk kita, kata Yesus. Dan sekarang lelaki itu dan juga membawa mereka kepada tuan rumah. Sebenarnya tuan rumah itu adalah lelaki itu sendiri ataupun orang lain, dan tuan rumah itu akan membawa mereka naik ke atas tingkat yang kedua. Biasanya, dan ini memberi clue kepada kita, tingkat kedua, tingkat atas, dan juga ruang yang besar. Dan ini memberi clue kepada kita bahwa tuan rumah ini mungkin orang yang berada, dan biasa pada masa itu juga ada satu rumah-rumah biasa juga ada tingkat, tapi itu tingkat yang paling atas, ruang yang terbuka. Jadi untuk menyatakan bahwa orang ini mungkin orang yang berada, dikatakan ada satu ruang di atas itu akan ada tempat yang besar siap dengan perabot, kata Yesus, dan di sanalah mereka akan menyediakan jamuan Paskah. Dan biasanya di ruang yang besar itu biasanya menjadi tempat doa dan juga tempat untuk merenung firman Tuhan, tempat orang berkumpul ataupun tempat orang beribadat pada ketika itu. Biasa digunakan untuk beribadat. Dan menurut
buku yang saya pernah baca tentang latar belakang dalam perjanjian baru, dikatakan itu biasanya tempat di mana rabai ataupun guru mengajar para muridnya. Dan kita juga tahu Yesus juga ada status ataupun gelaran sebagai rabai, dan ianya tepat dengan bagaimana cara Yesus sebagai seorang guru, seorang rabai akan menggunakan ruang atas itu untuk mengajar dan juga mengadakan jamuan Paskah dengan para muridnya. Yesus juga mengajar, kalau kamu baca dalam Injil Yohanes, Yesus mengajar dengan agak panjang pada ketika itu dengan para muridnya. Jadi di sini kita melihat ada 5 strategi yang saya perhatikan perancangan Yesus. Yang pertama, pergi kepada lokasi yang umum, yaitu di Yerusalem. Yang kedua, akan ada agent yang spesifik, yang unik ataupun yang di luar daripada kebiasaan. Yang ketiga, mungkin mereka ada kenalan pada ketika itu, jadi senang untuk mereka cam lelaki ini, selain daripada dia membawa kendi air yang sangat obvious berbeza dengan orang lain pada ketika itu. Dan juga akan ada kata laluan, dan juga yang terakhir sekali ada lokasi yang sangat spesifik di tingkat atas, ruang yang besar. Jadi daripada lokasi umum menjadi lokasi yang spesifik. Dan ini saya melihat, wow, ini perancangan yang sangat teliti yang dilakukan oleh Yesus. Sebab itu dikatakan dalam ayat ke-16, kedua-dua muridnya itu berangkat pergi ke kota Yerusalem dan mendapati sebelum ini mereka berada di tak sempat beritahu kan, sebelum ini mereka berada di Betania. Kalau kamu lihat dalam Markus bab yang ke-14 ayat yang ketiga, mereka berada di Betania dan mereka akan menyambut perjamuan Paskah di Yerusalem. Dan dikatakan begini, kedua-dua muridnya itu berangkat pergi ke kota dan mendapati semua seperti yang telah dikatakan Yesus kepada mereka. Lalu mereka menyediakan jamuan Paskah. Semua, kata Yesus, sebagaimana apa yang Yesus katakan, semuanya terjadi sebagaimana yang Yesus katakan. Dan itu menunjukkan bahwa Yesus ialah perancang yang terbaik, the best event planner. Yesus Kristus. Mungkin itu satu gelaran yang kita boleh berikan lagi kepada Yesus. Jadi saya ingin mengajak kita untuk melihat apakah aplikasinya. Saya ingin melihat daripada sudut kepimpinan. Apa yang kita boleh belajar tentang perancangan ataupun planning sebagai seorang pemimpin Kristian ataupun pemimpin rohani. Ada 3. Yang pertama ialah ini. Tuhan Allah sendiri ialah perancang yang terbaik. Ini kita perhatikan melalui anaknya Yesus Kristus. Tuhan Allah sendiri ialah perancang yang terbaik, the best planner. Kita melihat dari segi penciptaan, daripada Yesus, Tuhan menciptakan segala-galanya. Kamu melihat segala perancangan yang Tuhan lakukan. Kalau kamu baca dalam Kejadian bab yang pertama dan juga bab yang kedua. Begitu juga kita melihat tentang rancangan penyelamatan, the plan of salvation. Ianya sangat-sangat detail. Ianya sangat-sangat sebagaimana apa yang Tuhan telah rancangkan. Dan begitu juga malah segala-galanya Tuhan telah rancangkan daripada awal hingga akhir. Sebab itu gelaran bagi Tuhan dan juga gelaran bagi Yesus Kristus Dia ialah Alfa dan juga Omega. Dan ini menunjukkan kepada kita bahwa Tuhan itu sendiri ialah perancang yang terbaik. Dalam Mazmur bab yang ke-33 ayat ke-11 berkata begini, rancangan Tuhan bertapak selama-lamanya. Nah, kalau kita kembali kepada perancangan keselamatan, the plan of salvation, kita diberitahu bahwa dalam 1 Petrus bab yang pertama ayat ke-18 dikatakan hingga ayat ke-20 dikatakan begini tentang rancangan penyelamatan. Kamu mengetahui bahwa untuk membebaskanmu daripada hidup sia-sia warisan nenek moyangmu, tebusannya bukanlah sesuatu yang dapat dibinasakan seperti perak atau emas, tetapi darah Kristus yang amat berharga, darah anak domba yang tidak bercela, yang tiada celanya, yang tiada cacat celanya. Dia telah ditetapkan sebelum dunia dicipta, tetapi dinyatakan pada akhir zaman ini untukmu. Wow, Yesus ialah anak domba yang tiada cacat celah. Dan itu mengingatkan kita, ingat pada hari perayaan Paskah, anak domba disembelih. Dan itu mengingatkan kepada Yesus sebagai anak domba yang tiada cacat celah, yang akan mati bagi dosa manusia. Dan dikatakan, ianya telah ditetapkan sebelum dunia diciptakan. Ianya telah dirancangkan sebelum dunia ditetapkan. Dan ini menunjukkan kepada kita, hai pemimpin, lihatlah bagaimana contoh yang Tuhan sendiri berikan, yaitu Tuhan Allah kita ialah Tuhan yang perancang yang terbaik. Jadi itu contoh yang
yang kita harus gunakan. Pengajaran yang kedua kepada pemimpin ialah ini. Perancangan yang baik akan diberkati, tapi perancangan yang jahat akan gagal. Dan apabila saya katakan perancangan yang baik, saya katakan perancangan yang baik bermaksud perancangan yang tersusun, perancangan yang rapi, dan juga perancangan yang memuliakan Tuhan. Apa saja yang perancangan yang kita lakukan yang memuliakan Tuhan, firman mengatakan ianya akan diberkati. Sebagaimana dalam Amsal bab yang ke-16 ayat ke-3 berkata begini, percayakanlah kepada Tuhan semua rencanamu, maka kau akan berhasil melaksanakannya. Pendek kata, rancangan yang baik ataupun rancangan yang memuliakan Tuhan, rancangan yang rapi dan tersusun akan diberkati oleh Tuhan, dan oleh itu ianya akan berhasil, kata Tuhan. Tetapi begitu juga perancangan yang jahat, perancangan yang tidak ada rapi, perancangan yang tidak bagus ataupun perancangan yang tidak memuliakan Tuhan pasti akan gagal. Kalau tidak sekarang, lambat laun akan gagal. Sebagaimana dikatakan dalam Amsal bab yang ke-14 ayat ke-22 bahagian yang kedua berkata begini, siapa yang merencanakan yang jahat ada di jalan yang sesat. Jalan yang sesat ataupun jalan yang akan membawa kepada kegagalan ataupun yang tidak akan berhasil ataupun yang tidak akan memuliakan Tuhan. Jadi para pemimpin, kita kena sedar perancangan yang baik akan diberkati, semuanya akan berhasil, kata Tuhan. Yang perancangan baik maksudnya perancangan yang memuliakan Tuhan. Tetapi perancangan yang jahat pasti akan gagal, pasti tidak akan berhasil. Jadi pemimpin, kita kena membuat perancangan yang baik, perancangan yang memuliakan nama Tuhan. Dan yang ketiga, the last but not the least, yaitu pekerjaan Roh Kudus dan perancangan yang baik adalah saling melengkapi antara satu dengan yang lain. Nah, mari saya jelaskan begini. Sebagai seorang yang percaya, saya yakin bahwa Roh Kudus melakukan pekerjaannya di sebalik semua ini. Di sebalik firman yang kita bacakan dalam Markus bab yang ke-14 ayat ke-12 hingga ayat ke-16 ini. Walaupun tidak dinyatakan pekerjaan Roh Kudus, tapi saya boleh melihat sebagai seorang yang percaya bagaimana Roh Kudus bekerja di latar belakang. Mungkin Roh Kudus telah memperhatikan kepada dua orang murid ini, Petrus dan juga Yohanes, untuk mengikuti Tuhan ataupun mentaati Yesus, dan juga menjumpai lelaki ini dalam ramai-ramai orang pada ketika itu. Ada lebih kurang 250,000 orang ataupun lebih daripada itu. Bagaimana mereka boleh cam lelaki ini? Itu pekerjaan Roh Kudus. Bagaimana lelaki ini boleh cam bahwa inilah para murid Yesus? Pekerjaan Roh Kudus. Bagaimana mereka membawa mereka ke rumah yang tepat? Itu perancangan Roh Kudus. Itu yang saya perhatikan sebagai seorang yang percaya, pekerjaan Roh Kudus di sebalik tabir. Dan ini perkara yang agak menyedihkan sebagai orang Kristian dan lebih-lebih sebagai seorang pemimpin. Ini dua perkara yang menyedihkan bagi saya. Ada setengah pemimpin yang terlalu bebas, maksudnya tidak ada perancangan langsung, dan mereka berharap yang Roh Kudus akan memimpin mereka, tidak melakukan apa-apa perancangan, dan itu ialah kepimpinan yang tidak baik. Itu pemimpin yang gagal. Kalau tidak ada perancangan, itu tidak bagus. Jadi ada orang yang tidak langsung melakukan perancangan dan mereka berfikir ataupun berharap terlampau bebas, sehingga akan berharap bahwa Roh Kudus yang akan memimpin kita. Itu sesuatu yang tidak baik. Tapi ada satu lagi sudut yang tidak baik, ekstrim yang tidak baik, yaitu ada juga pemimpin yang terlampau terikat, dengan perancangan mereka sendiri, terlampau perancangan yang sampai terlalu teliti, sehingga kan tidak ada ruang di mana Roh Kudus boleh melakukan pekerjaannya. Jadi ini dua perkara yang tidak baik. Satu, terlampau bebas, tidak ada perancangan. Satu lagi, terlampau terikat dengan perancangan. Dan ini dua ekstrim yang pemimpin jangan lakukan. Lihat Yesus Kristus. Kamu melihat the balance of Jesus Christ. Dia membiarkan pekerjaan Roh Kudus itu terjadi, dan pada masa sama ada perancangan yang tersusun. Dan ini sangat penting bagi seorang pemimpin. Kita harus ada perancangan, dan pada masa sama kita harus mengandalkan pekerjaan
Roh Kudus. Kita percaya bahwa Roh Kudus akan bekerja di sebalik tabir. Pada masa sama juga kita harus ada perancangan di mana Roh Kudus boleh bekerja. Jadi kita melihat dua perkara yang tidak boleh dipisahkan. Perancangan yang baik dan juga mengandalkan Roh Kudus dalam perancangan kita. Dan ini yang saya perhatikan dalam Yesus sebagai seorang pemimpin. Contohnya, kalau kita perhatikan dari segi puji sembah, contohnya, puji sembah harus ada perancangan, harus ada perkara yang tersusun. Sebagaimana dalam 1 Korintus bab yang ke-14 ayat ke-33 dikatakan, God is the God of order, not God of disorder. Jadi puji sembah harus ada perancangan. Tapi pada masa sama juga, kalau kamu baca petikan itu dalam Korintus ini, dikatakan bahwa orang bebas memberitakan tentang pekerjaan Roh Kudus. Roh Kudus boleh bebas bekerja di kalangan mereka, bernubuat, bertutur dalam bahasa lidah, dan sebagainya. Ada kebebasan, tapi pada masa sama juga ada perancangan. There is order. So itu tiga perkara yang harus kita pelajari tentang Yesus sebagai seorang perancang yang terbaik. Yang pertama, kita melihat bahwa Tuhan sendiri memberi contoh kepada kita. Tuhan Allah sendiri ialah perancang yang terbaik. Dan the best planner yang kita perhatikan, contoh yang terbaik ialah plan ataupun perancangan penyelamatan. Yesus sebagai anak domba yang mati bagi dosa manusia, yang telah diceritakan daripada awal sebelum masa ataupun sebelum semuanya diciptakan lagi, sudah dirancangkan oleh Tuhan. Yang kedua, perancangan yang baik akan diberkati ataupun akan berhasil, tapi perancangan yang jahat akan gagal, lambat laun. Dan yang ketiga, harus kita mengandalkan pekerjaan Roh Kudus dan juga kita harus ada perancangan yang baik. Dan ini dua saling melengkapi antara satu dengan yang lain. Jadi, adakah kamu pemimpin yang juga yang ada ciri-ciri membuat perancangan yang baik? Jadi kalau kamu mau belajar menjadi seorang pemimpin yang baik, kamu harus belajar untuk menjadi seorang pemimpin yang ada rancangan yang baik. Tiga perkara yang kamu boleh lakukan. Yang pertama, kamu boleh tanya kepada pemimpin yang kamu boleh perhatikan, yang pemimpin yang pandai merancang dengan baik itu, kamu tanya dia bagaimana melakukan perancangan. Become a mentor, tanya dia, biar kamu belajar di bawah pemimpin seperti ini. Yang kedua, kamu boleh melakukannya dengan melakukan pemerhatian. Perhatikan, mungkin kamu boleh belajar daripada orang lain. Just buat pemerhatian. Bagaimana kamu boleh belajar untuk membuat perancangan. Dan yang ketiga, cadangan saya ialah dengan membaca buku. Baca juga buku tentang perancangan. Sebagaimana saya katakan tadi, yes, kita harus mengandalkan Roh Kudus. There is a spiritual aspek rohani, tapi kita juga kena jadi practical. Kita harus belajar macam mana untuk menjadi perancang, strategis yang baik. Baca buku. Oleh itu, mari kita perhatikan, mari saya tutup petikan firman ini dengan mengatakan bahwa Tuhan Yesus ialah pemimpin yang baik dan juga perancang yang terbaik. Sampai jumpa lagi dalam episod yang akan datang. Shalom. This is my legacy.